Hage Tiprasani leader Sir Ranjit bo bini Facebook post klai saka Bangladeshi rok salbrum brum no Tripura habi tongmani kongno. Triprani Sondan Potrika publish kemini report omnotui bosaka je Sondan Potrika o sujak je Bangladeshi rok illegal babe Delhi salbrum brum habi tongmani. Tai habmani bisingmo borok duplicate Aadhaar card, duplicate voter ID card, PRTC, ta PAN card ok slamui bo o jagao jaga rok pai tongo rang rok ajibui tongo government ni bisingtui borok o jagani facility nanani bagai Bharatni kwbangma duplicate ID slamui oroni citizen ngai borok orono business khlai tongo o jagao nok tango jaga paio o jagani government bo government ni facility manma bo amo bo nai tongbayu hake nai nya sidi o Sondan Potrika rok se borok publish ma khlaisi ungha ke je Bangladesh rok Bangladeshi rok illegal babe Tripura hamani bagai nai nya sidi busuk burung habi tonghana amoni bagai ni belaki kirima singsa hake je government tongnai vote bank ni bagai tubu hni sawo Sondan Potrika ranga ke bongni report ni mote hake Bangladesh to norok jotana saimono tabu kuno phane thik kre a jaga bongni government bo thik kre hake amoni bagai ni a jaga je minority rok no bo borok satojak tongo amoni bagai a jaga je minority tongnai rok yang Tripura thung Bharatun kwbangma thayono khari phebe ke ayang Kolkata tifanang thung Assam tifanang thung Tripura bo phaibeyo yang Tripura ni border tifanang thung hake kwbangma phasing tinyo yang Tripura bo phai tongo nga ke Tripura ni je o jaga ni indigenous rok ta mong sinai hake amoni bagai no kwbangma Tiprasa lukurong no je o Bangladeshi illegal immigrant babe Tripura habi tongmani omono muthak dihni Tripura Hapang hayake Tripura government no koilai tongayo haipana tomoni bagai tomoni karone amono muthagya saumia haipana Sondan Potrika hingke political game hni sawo political vote bank hni sawo haipana omo Tripura Hapang simia agi Hapang tongnai rok kwbangma borok rong no salai tongayo borok vote bank ni bagai Bangladeshi rong no tubu haike tubu ka or settle khaibeka edisi rok settle khaibeka nei hake amono Hapang bai gdal phano chini Tiprasa leader rok amono tui je a Bangladeshi illegal immigrant ayangna ni phai tubu jak tongmani kagoj bong ni bagai slamjak tongmani kwbangma document oroni PRTC rok bongni national ID card rok slamjak tongmani amono tui kok sanai kom chini Tiprasa rok ni bisingo kwbangma article rok sapukjak tongphano newspaper ni bisingtui haipano chini Tiprasa leader Sir Ranjit chong hairok borok assembly Tripura ni assembly bo okongno tisaka tai tabuk bo kwbangma jasa jaga phano amono tui article phano nokto report kuno gasa newspaper amono tui report tiklai ka Tripura ni bisingtui haike amono tui bo kok tisawo Facebook rok bo sawino tongo amono tui jesa bai pan gdal jak ni tongthung jesa pan Hapang ni tongthung bo direct je kubui kok tongmani amono sawi khnaru tai lukurok bo bono amoni bagini support khlai tongo tai lukurok bo Bangladeshi illegal immigrant ayangnani phai tongmani illegal babe amono tui kok samani bo a kok rok no sawi khnaru tai bo assembly rok bo norok nugino tongkhana sawi khnari mani hake Tripura sarkar rok no je o illegal immigrant no tamni bagai muthagya tamni bagai amono tui action naya hnei salai tonglai mane amono tui bo Facebook post khlai sawo tai assembly bo sawo hake je border kinarok je Bangladeshi illegal immigrant parni family border kinate amaro no kaham ke naikolani bagai kwbangma borok no koi tongo amo Tiprasa simia kwbangma wanji bo song Tripura tongnai rok bo Bangladeshi illegal immigrant Tripura family bagai chajak yetma mani bagai amo competition ngi thango je facility manan nangi tongmani bongni SC de wanji bo song rok bongni bo aro khakjagi haika bagjagi thango amoni bagai no bongni borok rok bo Bangladeshi illegal immigrant no chajak yangi tongo tabuk je faine rok no hake amo chini Tiprasa ni bagai ngi to tebsi kirima singsa tuma hamale je chini o reservation jaga tongmani oro to 20% habjak amo to boroni phai ngi kam to sanan na nyam jothon ayang nani bag phaibe nyo jagabo jago boro government ni bisingtei hake amo bo sarkar ni bising khlaijak kam to norno sanananya amo bo norok saimano norok wasa puni assembly bo BJP ni MLA Khoroksa Bhagwan Das te kaisa bodolno norok bahake Bangladesh ni phai kharei or jago Tripura tongi tongpai ni samani apro hake o jago bo pro brewery kha bo je ayang nani Bangladeshi ayang Tripura busuk joratui kwbang kha brung phai tong nei hake o a kogrong no Sir Ranjit assembly bo tisaka tai tabuk bo sawnya tongo hake Tiprasa rong ni kwbangma je amtui manta sokta rok manyangi tongo ayang Bangladeshi rok kwbangma phaiye o jagani je citizen nawo o jagani kwbangma document rok slamui jaga jomi pai borok oro tongi tongbayu hake borok ayang nani borok rok brung phaibe o jagao Tripura o jesa site phasing tifanang to border kinar tifanang tung borok o jagao document rok slamui Aadhaar card PAN
card PRTC o jagani citizen namani yagulo borok o jagani jagarok pai burung bongni je general thayo je wanji bosong rok tong tomani jaga gere ingi thango burung ayang Bangladesh ni phaike o Tripura ni botong hake haike Tiprasa rong ni area je ADC area reserve khajak jaga je forest land ni andaro toni oi toni jag Hapang ni bising tui hake kwbangma ADC government ok omo sani tongo forest ni under ton yawi ADC ni government ni bising ton di nei hake a jaga rogo kwbangma colony rok roi phajago amo tabuk simia agi bo tabuk khato amsuk nukjagi phanang manu bising da khajak tong sawi miya haipano agi nga kai Tiprasa area o ADC area o brum colony toni rir phayu bongni hake bongni population o jaga bangai thango Tiprasa ni a jaga population komi thango Tiprasa rok bai kajagi Tiprasa rok ka a jaga komoroi tebo sugo ngakai makharo Tiprasa rok haikeno Tiprasa rok ni jaga bo kmao haikene je Tiprasa rok ni identity je Tiprasa rok ni population rok bo komiwi Tiprasa rok ni je facility rok bo komiwi thango amtino reason amoni bagno je Bangladeshi Illegal immigrant amo phai tongmani amo muthagyang kai Tiprasa rok thinango tomongno kebo kuno sawi miya toma hamale jora buskango phai tongmani amno kebo kuno saimiya haipano amono kaisa nugui tongmani ba kok salai kai amono tui chini Tiprasa leader rok bo khorsa khorni sawi tongo joto Tiprasa leader no salai ka amono tui te kubuni bosong bo saga kai amono muthak jaga kai vote bank no naya we kwbangma oni jaga bo vote rok choliwi tongle haibeno bong ar to vote bank ni bagi kemo no kubuni ona haktor ni borong no o jaga daya haki chino jaga khai dawi tongo haki democracy te bo change tengte bong ni 100% ta chini Tiprasa ro oro komi thangnai haki amono problem Tiprasa rong ni bagi haki norok tom sanamo chung amoni tui komeni bisintiki saimano o video no sajak like di channel no subscribe khai di bell icon click khai di jotonon khulumbai ke hambai।